ọ̀dọ́ mi ọ̀wọ́n, bí mo bá ní o ṣẹ̀ṣà nínú kó o jàsálà mú mi ṣì ń sọ́fun àti kó o jewúro nàmùnàmù kó o fomi tẹ̀ ẹ́, èwo làgógó rẹ̀ ó fà sí, èwo lòye ayé ń rọ̀ ọ́ pé kó o mú o jàre. Ó yé mi pé ní bá pabì ó yẹ kó yàbìdún ẹ̀. Ṣó o rẹ́ni tó fomi kọ́wọ́ àsálà? Ìkorò ní gbẹ̀yìn lálèdè àgógó wọn. Ẹni bá rọ́jú jewúro tán tó fomi tẹ̀ ẹ́, àdùnmọ̀ràn ní ṣe wọ́n lálèdè ẹnu. Ohun tó yẹ ká jẹ lájẹsùn, bá a bá jí ìjẹ lọ́sàn-án ọjọ́, òru àrùn a máa sọ ní láàjìn. Ká kánjú tulú ọrán ò pé kó kún kòkò. Sùúrù bàbá ìwà ọba àwúre. Tolúwa láṣẹ.